Bueno, buenas tardes chicos, ¿cómo están? Sinceramente no me gusta hacer este tipo de contenido, la verdad. Bueno, yo hice algunas teorías del video de Fede. Ah, Sinceramente, aquí como les voy a explicar de verdad, no sé si estarán bien. En esas imágenes donde ustedes ven o vieron en el video que Fede publicó, sinceramente se ve como una historia. ¿Qué quiero decir con eso o llegar con eso? Que en esa historia ha de ser de que Luli o la familia del doctor Lizárraga o la familia de Adán, no sé, pueden que hayan hecho algo malo en años atrás, a lo cual Beta creo que está buscando venganza de su propia sobrino, no sé qué mismo o quién será. Bueno, lo que más o menos pude entender ahí en las imágenes es que, bueno, como se puede dar cuenta, es que, bueno, Tommy o Luli, uno de los dos niños, en ese tiempo, en años atrás, o sea, cuando se inició todo esto de DMD, tal vez jugaron con su tío, que sería Beta, y a lo mejor le prendieron fuego dentro del cuarto, o en otro lado, o tal vez en el túnel donde estaba la B de Beta. Porque es como bien nos recuerdan, había un túnel donde Oscar o Iván enseñaron. Entonces digo que dentro de ese túnel por donde se van a meter, creo que va a salir hoy día, ha de haber algo importante, tal vez coincidencia de qué habrá sucedido hace mucho tiempo en la casa del doctor Lee, o sea, en la casa de Luli, porque, o sea, de casualidad salen esos dibujos de niños y sale la Beta así todo terrorífico, sin ofender. Entonces yo digo que tal vez Beta busca venganza de Luli y de Adam, porque tal vez ellos hicieron algo en ese tiempo. O el Dr. Lee. Tal vez lo quemaron y Beta debe haber pedido ayuda. Y como que Luli y Adam se sorprendieron que se estaba quemando, creo que el lugar. Y han de haber dicho no, como estaban ahí en los dibujos. Y a lo mejor de eso, entonces, ya saben.